Vnvm chvng rìé, dèyaq gø Krismas wa we kaq svng dvdvmlv́m weí mvshǿl kà vgō nø Krismas wa kà dvda mì wa nø paqzízí mvyǿ we íe. Nv̀mlat taq Krismas wa kà lega chv̀ng vrū daqì ke ká mì we rvcv́ngcèrì íni Krismas wa kà kàru chv̀ng svng waqshvt rø̀ngdàng chv̀ng lega kàru lá ngì vrūì we v̄le. Iwe Amerika móng taq dvbùshv̀ngkà dvshvngshú svra pè Billy Grahamí nøngmaq rvcv́ngcèrì kaq paqzízi nø shø̀n we kà v̄le. Nøngmaqí Krismas wa kà rø̀ngdàng í we waqshvt X chv̀ng nø Krismas mø̀í wechv̀ng lá ngì kèní nø Krismas mø̀í, Krismas màvl, Krismas wa we nø mvjò wa kà lè vpo we íe wae. Wervtnø Krismas wa kà nàruò ke nø X chv̀ng shaq chv̀ng lv́ng mvdaq. Shvlá dv̀ngwa nøt shvyv̄ngshì nø yadø rø̀ngdàng í we waqshvt kàru chv̀ng màlv́ngshaq Krismas kàru chv̀ng svng English kàí CHRISTMAS wa nø Krismas wa nø gø̀gøm dø shvlá dv̀ngwa vrū laq lú ni wa kà ang dongcè dvshat mvyǿ we íe. Yesu shøqò rvtø̀ nø Yehowa Gvray pèí dvgø̀ dvgǿshaq rvtø̀ í yà ngì, vwawa dø bø̀n we mø̀í, vsvng nø cáng Satan wur vdòng kèní vdòngø gòngv́mshà mèpvng vrá tiqkvt tó dø toyv́ng svng tv̀ng nø shøtshú lún dvzv́rlv́m Gvrayí gvcvt yà ngà we paqzí íe. Wervt shøtshú kùlwàng kèní vrv́l we lo we lù ngò we angni taq nà nvng svmaré mè dvhø̀ø gø, nà dvyø̀ nvng ang dvyø̀ dvhø̀ø gø ngv̀nshà í dvzv́rlv́m íe. Angí nø nà vgō kaq chip èjip èlv̀m longe. Nàí gø ang hí zǿ kaq èrúò nø dèzà lú ngòe wa nø Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 3 tut 15 ciq taq kàdv́n kàlvtut kà Gvrayí nv̀mlat vlǿmshìlv́m rà zí yà ngì we Krismas í we íe. Yakà ang mvshǿl nø chv́ngshú shvlutshú tiq gǿ dvzv́rralv́m íe wa we kà íe. Wervtnø kàngpè Yesu shøqò yaq taqø dvtanshì we tvrà rì nø cipshì we shóngnø tní rvgaq svng bø mò we mòngzø̀l we jejúrì nø rvgaq mvdv̀m vbø̀m vnv́ng daqì nø ngø̀r we Merry Christmas yaq í yà ngì. Gvrayí shø̀ne ngàí namaq svng shù ngìe. Mvgurì nàwv́ng ránøng wa we dvbùshv̀ngkà nø December yaq taq tá lú nì we íe. Nvmchvng rìé, vdè cèrì shøqì dvgvp dvbùì mvdv̀m angkàng pè Yesu Kristu gv̀l yà ngà we angni ang rvtø̀ svng gvzá mvrø nìnø vpǿì nø byoì we mvtaq nøngmaq nøt mvcø̀n vdóngø Yesu Kristu svng vtoì nø ang v́lrà rúngrà zíì wa nø dvmv́n mvyǿnge. Angkàng pè Yesu Kristu svng neí mvyà ngì nìgø ang nø nøngmaq nvng tiqdǿ v̄le. Ang svng vtoshàì kvt dvciq lvpat gø̀nshaq lú nìe. Muqlàng Yerusalem wamà shøtshú móngdàn wamà taq angkàng pèí Yesu Kristu nvng tiqdø koqkv́m rúngtv̀ng taq lún lún bǿìe. Wervtnø rvgaq tø̀mø nø ngǿ yv̀ng yór yv̀ng nøt dvshàlv́m yv̀ng basha góng taq a lì dvgvp vhǿ mì we ínìgø darì Gvray kàdvtutshú pèí shø̀n yà ngà we Isaya 7 tut 14 ciq taq Emanuel wa bø̀ng nø Mati 1 tut 22, 23 ciq taq kø̀m dvgøm daqà nø ang mvshǿl nø Gvray nøngmaq nvng v̄le wa kà dètuqā daqshà. Wervtnø angkàngpè Yesu Kristu chíng kèní dèni nøngmaq nø Gvray angcè, Gvray nvng tiqdø v̀llv́m ív́mshà wa kà íe. Wedø í rvt Kristu nø bashà vsvng nvng tiqdø ív́mshà we íe. Mvrà a lì yv́ng vsvng nø angkàngpè Yesu Kristu svng ká mì yv́ng kèní shanshér vsvng dèdut bǿshà we íe. Yalòng nø Yehowa Gvray angkàngpè Yesu Kristu nvng shanshér pvlàcè nø nøngmaqò angkàngpè íe. Krismas bóy angkàngpè gø ang íe wa lòng dvdv̀m laq rǿ ni. Wervtnø angshuqò we rvtù taq shvlá dv̀ngwa gùn shvtaqlv́m dvgǿshàí wa nø dvmv̀n we v́ng nà ròe.